Тутар Республикинче паян 100 000 ытла чӑваш пурӑнать. Культура пуянлӑхне те, чӗлхе илемне те тытса пыма хал ҫитереҫҫӗ йӑхташӑмӑрсем. Республика хыпарӗсене вӗсем Сувар хаҫатран пӗлеҫҫӗ. Тутар Республикинче чӑвашла пичет кӑларӑмӗ тухма пуҫланӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑма редакцире ӗҫлекенсем вулакансемпе пӗрле уявларӗҫ. Хусан чӑваш журналистикин сӑпки. Шӑпах кунта 1906 ҫулта пӗрремӗш чӑваш хаҫачӗ «Хыпар» тухма пуҫланӑ. Унӑн пуҫаруҫи Николай Никольский кунти ар масарӗнче ӗмӗрлӗх канлӗх тупнӑ. Сувар хаҫат ҫуралнӑ кунне килнисем, вӗсен йышӗнче тӗрлӗ регионта тухса тӑракан чӑваш хаҫачӗсен редакторӗсем, Сувар вулаканӗсем тата ун тусӗсем чи малтанах Николай Никольский вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ. Эпир сан пилне пулӑхна туйса тӑратпӑр, эпир сана манмастпӑр. 1992 ҫулта Хусанта чӑвашла радио калаҫма пуҫланӑ. Редакцие итлекенсенчен ҫырусем килме пуҫланӑ. Вӗсем тӑван чӗлхепе тухакан хаҫат ҫуккишӗн пӑшӑрханнине пӗлтернӗ. 1993 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче Хусанти чӑваш хастарӗсем Сувар хаҫатӑн пӗрремӗш курӑмлӑх экземплярне кӑларнӑ. Ман виҫӗ ача, как будто ман тӑваттӑмӗш ача ҫуралнӑ пек туйӑнса кайрӗ. Ҫурат, чӑннипе ҫуратрӑмӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ни редакци ҫук, ни ҫурчӗ те ҫук, ни типографи ҫук, никам та ҫук. Ҫуралчӗ те, чӑннипе те савӑнса кайрӑмӑр. И сразу президента Минтимер Шаймиева кӑтартма кайрӑмӑр. Тепӗр ҫур ҫултан вара хаҫат куллен вулакан патне килме пуҫланӑ. Паян ӑна 4000 ытла ҫын ҫырӑнса илет. Кӑларӑм вӑхӑт витӗмӗпе улшӑнма тӑрӑшать. Халӗ вӑл тӗрлӗ тӗслӗ. Вулакансен шутне ӳстерме те майсем шырать. Калӑпӑр, хаҫатӑн электронлӑ тӗслӗхне те ҫырӑнса илме май пур. Ытти регионсене эпир кӗтӗмӗр ҫӗнӗ вулакан шыраса, мӗншӗн тесессӗн эпир шутлатпӑр пирӗн хаҫат ӑҫта пурӑнакан вулакана та чӑваш вулаканне тивӗҫтерме пултарать тесе. Хаҫата ҫуралнӑ кунпа саламлама Тутар тата Чӑваш Республикинчи правительство ӗҫченӗсем ҫитнӗ. Вӗсем кӑларӑм хӑйӗн вулаканне тупнине палӑртаҫҫӗ, вӑрӑм кун-ҫул сунаҫҫӗ. Анчах хаҫата туллин хак паракансем вара – вулакансем. Чӑвашсен ӗҫ-хӗлӗсем ҫинчен пӗлсе тӑрас килет. Хӑҫта мӗн пулса иртет, мӗнле событисем, мӗнле пуласси ҫинчен пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине вӑл упрать унта темӗн чухлӗ кроссвордсем, тупмалли юмахсем, калавсем, сӑвӑсем. Юлашки вӑхӑтра унта юрӑсем те кӑлара пуҫларӗҫ. Ман анне Сӑмани Николаевна, чӑн чӑваш ячӗ. Вӑл кашни хаҫатра мӗн килнисене юрӑсене пуҫтарса пырать вӑл. Хаҫат ҫуралнӑ кунӗнче те редакцире ӗҫлекенсем вулакансем валли парне хатӗрленӗ. Сцена ҫинчен саламсемпе танах чӑваш юрри-кӗвви янӑрарӗ.